Arkadaşlar şurada tırnaklar var. O tırnakları şöyle geriye doğru hafif kastırmanız gerekiyor. Şuradan, şu noktadan kurtulsun diye. Şu içindeki tırnaklar. Şöyle tırnakları kırmadan çıkarmanız gerekiyor yalnız. Şu şekilde şöyle. Bu boşa çıkıyor. Yay sistemi falan filan her şey ortaya çıkmış olacak. Yani tırnakları ama kırmamanız gerekiyor. 6 tane tırnak. Kablonun geçtiği noktanın içinde. Parçalar bu. Dağılmış. Sanıyorum herhalde polyester, plexi ya da buna benzer bir şey. Teflon da olabilir. Şimdi puzzle yapma peşindeyim. Şu aradan, şu aradan, şu aradan, şunun üstüne geçen bir yüzük, yayı sertleştiren, aynı zamanda tırnak vasıtasıyla da kilitleme işi yapan. Şunun merkez kaç gibi bir yeri var, orada kilitleme işi yapıyor. Yayla mekanizmanın içinden çıkan parçalar şu anda. Polyester tahmin ediyorum ya da plexi bir parça. Oval yuvarlak bir şeymiş ama tırnakları falan hepsi kırılmış.